hastini tipra sarong bisingo belaikino mongona Hiralal Debroma haikeba Dewan Debromani buai hini sini jangnai tini phungni dam chuku hai tama jarawo osulchano yakalangka bo thipuro bini umor rakha umor ra tha bo bisi 1920 o achaimani tini tangsal October tani chuku salmariwo bo o haino yakalangka munggenang Dewan Debroma tai Hiralal Debroma songhai borok tongmani jarino Bisramganj Pathalia Ghat hamchayo Don Bosco Saint Xavier High Secondary Rungnok Hai kaham rungnok rokbo achakya tai abon bising tei kubangma rungsrungnai tai rungsrungnai jekrok bahaino dopha tai hodan bisingo kaham tai haste tai phata haste rogo thanginyai kaham sebuk tai kaham borokunggi bachawi tipra hasteni mungno tipra sarongni boromno tebu kusugo tisaka oba haike tini munggenang Hiralal Debroma bisi ratham kawi chakra kawi osungsano yakalangmao asteni juda thaini bono hamjaknai rok bini jati masa sandai masarok thangai tini bini mangkthio paithakni haloikha obotoike dophatai hani bagai tipra sorongno bagai mukmu laiboma srikalaknai Hiralal Debroma thimane tei amchai tai nukuni bororo belai khino khakam dakwaikha tai bini pholani bagai jottono phanjake surilaimabo nukjakha nainadi sini mangpliwo Kamjak ini sara noita semuanya bini langma sokani kanaka ani ya dibuka Hiralal ke awal baginya ang hotar kayaknya log-login keramat log-log ma pakai bini mangno abo mang to kaito se sebenarnya rumah ba bono talanggo abo siri kojo tonggo sengaja ke sengsara mat kayaknya waisa ke bini kanaka bini omo tabu 103 bosorong kani kanawo sengko 103 bosor mo hai sengko ketang tongi ma onek riano abo area ni bisingo prai kom nunuk jago ni tara tini to langma jowi lokro khaijak ba samurok man khai thangka aborok busibrok khailangkha ketang tongprok ani dara to boys 100 ni barangka andara je tabu bini lama bo thangka ang khusingkha mane boys bising khable khusingkha plus boro jaga bo onek dan rekha ang je oro bo tini thang prating thama kho khushi an oro kunu baka noso kericha ge besabo masa anu besa masa sunu ang oro daran bagai tin din thuidong boro no soya bini thnyani jibnanyan bagai anu bo romuitung askoilo no se takning to bupayong katamrok mungni ni anre ani paraka padonogor ngai mungni ni mung anu mungke dolomoni Debroma acha to bo 100 ni ukor 103 rok 103 kak acha Mai sini Mrs. K sini media channel lo ang keso to ni lek hakamo tinwo kamu malani upakara nalekil bakhayo bonok ni mano bila ini apa hano yakarka pungni sare noitewo atam khat ketik ma salogi saya nang yangi tomi sai ma yangi nyai aku mane bahan chukri kebe kren sini tongka ekono jeep tong baba sem nai le tong dawo especially ani logiso bini bung susin da forma herna sakta ko pesla koroksa susono pesla sung korong ni tonggo samiri mo korong ni tonggo tuzuni pesai do isya so bisa khayo tai oparan pesai bo bisa khayo pesla sung bisa khayo anggo sakti kai to mani an pesai ba herna sakta to mai ke borok sanami kalang kha jaga jung to ma angta ko sengbong jaga nas nai be ya ma hai ta ko bong jaga duyarai dum tindrung kong khna hai ma tonggo amti nal jomirong ta ke amti hatai ro wa hayo to bang ri kalang kha borok dalai nang khau khakramo tai sini an babu bakra Hiralal Debroma mu bini umorong ke 103 bosorong kha nge borok kathang tongpru hanyo ko phano borok ori school of rinye borok maya ngi tongpru 1985 apro sini borong gunang korina Debroma saurok akorok borok gabang mata otul Debroma saurok oba heke oro borok request kai sinti oro 10 kani borok oro tau Don Bosco ni jeta school komani abo borok nok khai jaga to mano borok rekha aro 10 kani borok ekdom mane lal pisa pan nai ekhe borok dan khailang mani tonggo esara botai sa agi aro Dewan Bazar ni ani mama susur
lama ganamo tongmani aro borok bini suk khairok bosarok relia ke borok aro bazar tangnai orni bazar komiti rok ani bakrano Hiralal Debormano DPS থেকে borok bazar ni sisaro harbra tongunora 8 gonara 10 gona jaga abono bahaino magana ne rujak tabu jetaro স্কুল কে তাবো নং যে সামনে Hiralal hati ba Hira hati ni tongmani ও স্কুল যে নং রোন সামবো স্কুল নো রে Saint Xavier Saint Xavier School Don Bosco ta abo Silong ni hoye aro Don Bosco song khlai baimani Saint Xavier ni tam khlai বুসু ক্র বছর ইয়া রকম খানা ও স্কুল রে Iko 1985 1980 Enggak serta toro kelas 12 jorangi tongo. Gabang ma oro ai school mani uklogo oro ni hani damro. Onek mane pari thangka. Engka agi oro si pok daga yo ma haise ung tongo abun sekangta. Ang toro kai jagi peminang 1987 88 ang kai jagi pemaba. Abun sekang borok ani logi songgo aba haike bini buma buna request kainai a hano oro kaise school ka hamnai o area ro develop nai. Kubunya tahu develop ngi tongo oro na hani muilor onek kabang mangi tong মানে ব কথাং টংফুরো বিনি জাগারক দান খাই স্কুল খুলুক জাখা বাজার খুলুক জাখা অবাই রক্তা তাই বিনি কবং মা জাগা জমি টংমান রকরক ন কবং মানস কেতরং বিসিংতি সুবা সুক পাই জাখা ওকে তাও যে তো দ জাগারি রক খুলি টংমাই মানে কে বাহাই রক নতে obo khesine ani bakrano belai kaitona hambai maro bo ani oro jokon hamiangai thangai tongfro ang mane jeng biseske tabu ko pastor Reverend Onil Deborma tawan buskanggo dikon tabu ko bin bo bahaino porong to no kaisa samani bisintei prising khaimani bisintei ani bakara kha habjagai mutu mane sajagai baptis munakha o April maso baptis munau aro mission compound bono baptis unkasini Reverend Sopon Deborma CBN Executive Secretary tahu bono bini कार्यक्रम khlaitong omoke ki bri mangkhoni bagai kulayo bini mangkhoni bagai bono kopin kai nei jeng ha sono kai tor sono hani tagma basma ha o mathanai gam bagai tini ani bakarano tabu kopin khani jeng ha o omno bagai tabu doja bai mangkho khlaitong ta bini mang je mangkhono ba bini bono mangpili nanya bagai bini sabo sabo rok phai or jaga rok phai man au belaka hamai ma ro sini bises kai sini MDC oro go khai thangka edit bo MDC Uma Songkor Deborma tai sini MLA borong nang sini mano Deborma bokito ani busuni ani bukrani sukru klayo ani bukra jeni asol bin bibi okrani busuk klayo tabo sini mano thangkai go khai thangka Angka tahu sini pastor, okra pastor, tai bibino mokharok ni sini dikonstruk akor kaisa